Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no dua thiab mas kuv zoo siab kawg li. Es hnub no los kuv kuj npaj tau zaj dab neeg lossis zaj neej neeg xwm txheej uas tham txog yawg Tooj Txhim tua dab phim nyuj vais no. Kuv yuav coj zaj no tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau hnub no. Es nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws nej yuav ua siab ntev nrog kuv mloog zaj no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav tham tau lom zem npaum li cas. Yog nej leej twg ho nyiam raug kuv txoj kev tham dab neeg thiab no los nej sawv daws nej ho sib pab nias ib leeg ib tug ntiv tes tsa txhawb kuv lub dag lub zog mus li yav tom ntej. Raws li tus thav mas hais tias zaj no yog tshwm sim nyob rau thaj tsam li xyoo 1991 lossis 92 ntawd no na. Mas hais tias lub sij hawm lossis lub tsam thawj no mas hais tias nyob rau sab roob Pham Maib ntawd muaj ib tug phim nyuj vais heev tas zog no na. Tiam sis tus tsiaj no no mas nws txawv heev. Yog hais tias thaum twg koj mus nws tsis xav thab koj no ces koj yuav nyiam ua li cas los xij, ntsiag to npaum nkaus yeej tsis muaj tus tsiaj no nyob li ntag no na. Ho yog thaum nws yuav los thab koj lawm ntag no ces yuav thab kom coom kuaj tau koj li zeej thawj li ntag no lauj. Ces hais tias feem ntau mas tus tsiaj no tsis tshua thab neeg no na. Ntev ntev tej thaum tej mas thaj tsam li ob xyoos peb xyoos tej mas mam li hnov ib zaug xwb no na. Ces qhov uas cov Hmoob lawv ntshai ntshai hais tias tus tsiaj no heev heev no mas hais tias vim qhov uas tus tsiaj no mas yog thaum twg tau ntsib lawm no ces yuav tsum muaj kev ploj kev tuag, muaj kev nim no plam zeej thawj xwb ntag no na. Ces hais tias thaum ntawd ces cov Hmoob uas nyob rau yawg Tooj Txhim lawv zos ntawd mas ib txhia lawv yeej tsis tau luag mus rau sab pem Hav Noom Theeb, Hav Vam Maib, Pham Maib pem li lawm no na. Ces ua rau sab hav zoov pem no mas muaj tsiaj muaj kauv muaj npua teb muaj sai, muaj tsiaj nruab nrag coob heev li. Ces yog leej twg tuaj rau sab pem no mas yeej tau nqaij ntau xwb. Ces hais tias thaum ntawd ces yawg Tooj Txhim mas niag teb chaws zoo li ntawd ces yawg Tooj Txhim yuav kom yawg tuaj mus yos ntev no mas yawg yeej tsis tuaj li no. Tiam sis yawg tuaj mas yawg yeej cuab tau ib zaj hlua rau pem. Ces qhov uas yawg tuaj cuab zaj hlua pem no no ces tsuas yog hais tias tsis tshua xav nyob rau sab pem Hav Noom Theeb pem no, tsis tshua tau luag nyob ces tsuas yog tuaj cuab zaj hlua ntawd ces tuaj mus suav ces yog mag tsiaj ces qha kiag tib hmos xwb ces los tsev xwb no na. Ces yawg Tooj Txhim yawg thiaj li tuaj cuab tau zaj hlua pem no, ho yog tias koj yuav tuaj mus yos xwb no ces koj yuav tsum tuaj mus pw li plaub tsib hmo peb plaub hmo tej mas koj mam los mas thiaj li tau tsiaj no ces koj tuaj pw ntev no ces ua li tham ntawd tsis tau luag no na. Ces thaum ntawd ces yawg Tooj Txhim yeej tuaj mus cuab tau zaj hlua no, yawg yeej tuaj tuaj, yawg yeej tuaj mus suav, yeej ev cov nqaij pem ua Hav Noom Theeb mag hlua pem los mus noj ua ntu zus nram zos na. Ces hais tias ua ntej yawg Tooj Txhim tuaj mus ntawd no mas ua ntej tej xwm txheej no yuav tshwm sim no mas yawg Tooj Txhim yawg yeej paub hais tias Hav Noom Theeb no mas yeej muaj tus tsiaj ntawd. Ces tuaj mus ces koj yuav ua ib yam dab tsi kom tsw ntxhiab tsw qab rog hu ua hais tias muaj tus ntxhiab thiab koj yuav ntaus nrov li cas no mas koj yuav tsum tau hais ua ntej no na. Koj yeej yuav tsum tau fiv li uas yus nim no ntov pob ntoos tej, ua ntej yus yuav noj mov yus ntov pob ntoos ntawd. Ces sab pem no ces yawg Tooj Txhim mas ua dab tsi los yawg yeej yuav tau fiv ua ntej. Ces hais tias yawg yeej tuaj tuaj ces yeej tsis muaj xwm dab tsi no na. Ces nyob nyob tau yawg twb tuaj mus cuab yawg cov hlua ntawd tau ntshe li ib tog xyoo, hais li ntawd mas hais tias lub cim ntuj nag twb rov qab tawm los mus rau lub cim ntuj nag lawm no ne. Ces ntshe ib tog xyoo lossis ib xyoo nyob lawm ntag. Ces pheej tuaj mus cuab pheej tuaj mus pauv tej qhaub ntawd ces twb suav suav cov hlua pem ntev los li ntawd. Ces zaum no ces xyov yog ua li cas, ntshe tej xwm no yeej yuav tshwm sim thiab los ua cas. Ua ntej ntawd mas yawg Tooj Txhim tuaj mas yawg tuaj yawg tib leeg xwb no na. Zaum no ces yawg Tooj Txhim txawm tias, niag mag mag nqaij thiab ces rau qhov hais tias nqis lub nyas ntuj nag ces muaj muaj tsiaj ces mag mag tsiaj ces yawg Tooj Txhim thiaj hais tias rov qab rau lub nyas ntuj nag lawm ces niag mag mag tsiaj ces ua no, coj Tub Vam tso es Tub Vam nrog kuv wb tso wb ob leeg tsam ib ntsis mag tau tsiaj coob ces wb thiaj ev tau los ntau. Rau qhov hais tias yawg Tooj Txhim mas lub nyam ntuj qhua xwb yawg twb tso nqaij pov tseg rau pem hav ntoo teeb pem ntau zaus lawm no ne, ces tseem yog los mus rau lub nyas ntuj nag uas tsiaj maj maj hlua no thiab ces haj yam yuav tau ntau. Ces yawg Tooj Txhim thiaj tuaj mus coj yawg Tooj Txhim tus tub xeeb ntxwv uas Tub Vam ntawd, sij hawm ntawd mas Tub Vam tej zaum thaj tsam li 17 18 xyoo nyob xwb no na. Ces yawg Tooj Txhim thiab Tub Vam nkawd thiaj tuaj mus no, ces hais tias thaum ntawd mas tuaj mus suav hlua thiab tua tsiaj loj tej xwb ces yeej nqa raj kam no na. Phom nim no mos txwv tej ces yeej nqa ntau no. Ces yawg Tooj Txhim nkawd tuaj mus ces teb tuaj mus txog ntua rau pem taw roob Pham Maib uas yuav luag lawm rau tom hav Vam Maib tod ces rooj hlua tom no mag tau ib tug npua loj ntawm lawv thaj tsam li rau cheej xya cheej ntawd ntag. Ces nkawd tuaj mus loos tau tus npua ntawd. Ces hais tias thaum uas nkawd pib pom rooj hlua ntawd mag tus npua ntawd xwb ces pib suav los mus ces yeej pib mag. Ces nkawd cov hlua yeej mag tau muaj li peb plaub tug, peb co tsiaj loj loj xwb no na. Thiaj li muab pum los mus rau pem chaw tag, ntshe yuav ua li ob fij ev no na. Ces tab tom ho tshuav muaj li peb plaub rooj nyob rau puag nram hav Noom Theeb thiab. Ces yawg Tooj Txhim thiaj rau Tub Vam tias, Tub Vam, ua no, cov npua los mag coob thiab ces ua no na, koj muab maj mam muab luas tawv tej ua ntej tso es luas tau li cas yuav li ntawd tso. Nim no kuv mus xauj ob peb rooj hlua puag nram Noom Theeb nrad seb puas mag li cas. Yog tsis mag no ces kuv mam rov qab los, ho yog mag no ces yog kuv ho ev tsis tag no los kuv mam los hu koj. Txawm hais li no rau Tub Vam ces Tub Vam txawm tias ua li no ces yawg Tooj Txhim lawv yawg tsis nco xav hais tias ntshe yawg nyuam qhuav mus ntawd xwb ces tsam ib ntsis tej zaum uas yawg ho tsis nco xav hais tias Tub Vam yuav ua hmo noj lossis yuav noj mov no na. Ces yawg thiaj txawm tsis nco qhia rau Tub Vam hais tias kom yuav ua dab tsi los kom ua li yawg ua ntawd no los mas. Lawv xyov yog tus tsiaj no yeej ua li tham ntawd ntshe yeej txog hnub uas nws yuav los thab yus lawm. Ces yawg Tooj Txhim txawm lawm no na, ces hais tias Tub Vam, yawg Tooj Txhim lawm no ces Tub Vam txawm los mus muab tus npua ntawd luas ces Tub Vam txawm tias, Cas zoo li muaj ntsis tshaib plab ces rauv ib lub cub tawg tso es nim no luas ib daig los ci noj tso mam li tseev no no mas. Ces Tub Vam thiaj rauv tsuag tsuag tau ib lub cub tawg hais tias yawg Tooj Txhim twb mus tsis tau txog ob peb rooj hlua hauv Noom Theeb hauv no na. Tub Vam rauv kiag tau lub cub tawg xwb ces luas kiag tau ib thooj nqaij luj kaum ib xib ntau ntawd. Ces yawg thiaj li coj los mus phua tsuag tsuag ib tug pas cuam kiag rau ces ci kiag rau hauv qhov cub tib pliag zog daim nqaij. Hais tias sab uas npuab rau qhov cub hauv nyuam qhuav pib xeev dawb zom zaws xwb ntag ces ua ciav hais tias Tub Vam nyob saum no mas yawg hnov zoo li npua quaj pem roob pem tuaj, hnov zoo li npua sib tog hnov zeb zeb sab pem tuaj. Tiam sis hais tias yawg Tooj Txhim, qhov uas yawg Tooj Txhim nyob mas thaum ntawd twb yuav luag txog hauv hav Noom Theeb lawm no na. Ua ciav yawg Tooj Txhim cia li hnov ib lub suab loos nkoos puag saum roob saum tuaj thiab no na. Cia li hnov tib zaj nkhaus vos zoo li suab txiv neej qw nrov ees no puag saum coj qaum roob saud tuaj ces yawg Tooj Txhim saib zoj lub suab no tsis kheev hnov dua ib zaug li ntag. Ib txwm tuaj rau sab Noom Theeb sab uas Vam Maib no yeej ib txwm tsis tau hnov dua ib lub suab txawv npaum no ces yawg Tooj Txhim thiaj li tias, Tsam ib ntsis niag me nyuam tsis paub qab hau ces niag me nyuam ua dab tsi twv los ua cas lauj. Ces thaum ntawd ces lub ncauj tsis hais lub siab yeej xav hais tias ntshe yog tus phim nyuj vais ntawd lawm no na. Ces ntshai lauj, thaum ntawd tus tsiaj no ua li tham ntawd yog leej twg ntsib lawm ces feem ntau ces yeej yog muab yus li zeej thawj ntau xwb ces ntshai ces yawg Tooj Txhim thiaj li tso plhuav tsis mus nram cov hlua nrad ces yawg thiaj li nce zoj zeeg rov qab los rau puag pem chaw puag pem hav Vam Maib puag pem no no na. Yawg thiaj muab tsaws tsis nce zoj zeeg los txog ntua pem no ces tus tub yeej tsis paub qab hau dab tsi li ntag no lauj. Yeej hnov lub suab npua quaj ob peb suab puag saum roob saum tuaj lawm ntag, zoo li npua sib tog saum tuaj, tiam sis nws ho cia li ua suab npua xwb, ho tsis ua cua daj cua dub kom tus me nyuam ntshai thiab ces tus me nyuam tsis paub. Ces los txog ces tus me nyuam twb ci ci daim nqaij twb yuav siav no na. Yawg Tooj Txhim thiaj li los mus hais rau Tub Vam tias, Tub Vam, puas tas koj ci daim nqaij ko koj puas hais dab tsi? Tsis hais li as. Txawm hais li no rau yawg Tooj Txhim ces, Tsis tau lawm lauj tub lauj, koj puas hnov dab tsi? Hnov zoo li npua sib sib tog puag saum roob saum tuaj. Yog li ces muab koj daim nqaij ko tshem lauj. Ces Tub Vam yeej tsis paub li ces Tooj Txhim yeej tsis qhia Tub Vam li thiab, ua twj ywm txhob ci nqaij lawm. Muab daim nqaij tshem kiag los mus muab dej ntxuav tsuag tsuag rau tag nrho. Ces yawg Tooj Txhim thiaj li txawm ncaj nraim tawm plaws sab tom uas mus kaum tsev sab tod mus hu kiag ob peb los, thov kiag ob peb los ntag no na. Tag nrho ntawd ces mus fiv tag nrho li ntawd ces rov qab los zaum zom ib nyuag pliag. Ua ciav zoo li thaum uas nkawd tuaj mus txog ntawd mas nyuam qhuav tav su dua me ntsis thaj tsam li 2 moos 3 moos nyob ntawd xwb no na. Ua ciav thaum yawg Tooj Xim mus fiv tag nrho ntawd xwb ces tib pliag zoj xwb ces ntuj txawm ntxoov zus ntxoov zus ntxoov zus zoo li hnub yuav poob li lawm ntag no lauj. Thaum ntawd ces ua li tham ntawd tus tsiaj no mas yog leej twg tuaj mus thab tau lawm mas txawm koj yuav khiav los koj yeej khiav los mus txog nram zej nram zos no lawm los nws yeej caum los mus tom kom tau koj nram zej nram zos no li ntag no na. Los ces yeej mob plab, muaj mob tej ces yeej tuag li ntag. Ces tsam no ces txawm koj yuav khiav mus nram zos los koj haj yam yuav tsis pom qab ua cas ces xum nyob pem no. Lub siab ces yeej xav hais tias nyob pem no ces yog sab hav zoov uas tus tsiaj no nyob lawm no ces yog thaum uas zoo li cas muaj dab tsi tshwm sim los tua thiaj tau no na. Ho yog hais tias koj mus nrad lawm no ces muaj mob muaj nkeeg li cas los no yuav tsis pom qab ua cas. Tsis yog nyob rau tus tsiaj no chaw nyob ces koj yuav tua los tsis pom qab tua no los mas muab tham tus tus li no. Ces hais tias yawg uas Tooj Txhim yawg yeej thov tas zaj tas zog fiv tas zaj tas zog ces ua kam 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 ces ib nyuag pliag ntawd ces ntuj kaj. Ntuj kaj zog ib nyuag pliag xwb ces nkawd txawm siab loj ces thiaj txawm tias tej zaum thov thov thiab ces nyaj tsis muaj dab tsi lawm, ces thiaj txawm rov qab los mus muab cov npua tseev no na. Rov qab muab cov npua ntawd tseev ces ua ciav tseev ib pliag tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag ntag no lauj. Ua ciav txawm hnov zoo li quaj ib suab khoom voj sab tom nkawd cov hlua uas tuaj sab tom uas taw roob Pham Maib tod tuaj. Hnov quaj ib suab khoom voj sab tod tuaj nkoos ntsim tod tuaj ces ua ciav dhau plaws lub suab ntawd xwb ces cia li ntsiag to ces cia li hnov zoo li lib tej nplooj qhua cia li zoo li uas ntsuas kaus npij npawj ho zoo li rhom sab tod lawm ntag no na. Ces tus no mas ntshe yog npua los mag hlua xwb no na, rau qhov thaum uas lub ntuj kaj ntawd nkawd thov thov tas ntawd ntuj kaj ntawd ces txhua yam txhua tsav ntsiag to lawm ces zoo li siab loj lawm no los mas. Ces los mus rau thaum yav uas yuav tsaus ntuj no ces ho txawm los hnov li no ces kuj ho muaj ntsis thooj li npua mag hlua xwb thiab ces nkawd thiaj li tsis nco xav hais tias tsam yuav yog li ntawd, thiaj xav hais tias tsam ib ntsis yog npua mag hlua xwb rau qhov nkawd rooj hlua uas los mus kawg nkaus ntawd mas ze ntawd xwb no ne. Tej zaum yuav tsum yog npua los mag hlua tod lawm. Ces yawg Tooj Txhim thiaj hais rau Tub Vam tias, Tub Vam, ua no na, koj tseev npua no tseev npua xwb, txhob luam nqaij dab tsi ci, txhob lov xyoob lov ntoos dab tsi li no, txhob hlawv npua li, tseev nkaus nkaus xwb. Koj tseev no tso es kuv mus xauj seb ua ciav zoo li npua los mag hlua tod lawm sub. Ces yawg Tooj Txhim yawg txawm los mus khaws nkaus rab phom ces thiaj txawm lawm no na. Teb mus rau sab tod ces ua ciav thaum uas yawg tig kiag xub ntiag rau sab tom rooj hlua tod xwb ces ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to no na. Ces yawg kuj xav tias tej zaum npua nti nti npua zog tas ces ntshe npua tsis nti lawm xwb. Ces yawg teb mus rau rooj hlua thawj thawj roog sab tod xwb ces ua ciav txawm swv mag tau ib tug twm npua thaj tsam li 6 cheej 7 cheej lawm thiab ntag. Ua ciav yawg tuaj txog no ces tus twm npua tod twb tuag lawm no. Ces ntshe tus no yog tus quaj quaj pas tas ntag. Tiam sis mas npua teb no mas yog mag hlua thaj tsam li ntawd xwb mas yeej tsis tau tuag li no na. Tiam sis ua ciav tuaj txog tus no ho tuag lawm. Yawg yeej los mus muab saib tab tsis pom leej twg tua qhov twg, tsis pom raug qhov twg li ntag. Ub, tus no mas ntshe yuav tsis yog npua lauj. Ces thaum ntawd ces rov qab pib ntshai dua lauj. Ces thiaj li rov qab hlo los mus rau tom chaw tom no ces, ub, ntshe tus tsiaj no yuav tsis tso wb tseg lauj, tsaus ntuj lawm thiab ces tsis pom qab ua cas ces tsis qab siab tseev cov npua ntawd li lawm ntag no lauj. Ces yeej xav hais tias xyov yuav ua zaj twg li, zoo li no xwb ces ntshe tag kis kaj ntug ces mus tsev lawm xwb. Los lub siab yeej xav hais tias yuav mus tsev los nim no sawv daws yeej ntsib ntsib khiav ob peb pab los yeej khiav tsis dim ces xyov yuav ua cas li. Ces tsis pom qab tseev npua li ces yawg Tooj Txhim los txog yawg thiaj hais rau Tub Vam tias, Tub Vam, tshaib tshaib plab thiab ces koj luam ib nyuag qhov nqaij ntawm ko tso muab hau wb ua hmo xwb. Ces Tub Vam thiaj li txawm luam tsuag tsuag tau ib qhov nqaij los mus hau kiag rau nkawd ua hmo ces noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb ces yeej tsis tseev cov npua ntawd li no na, siab tsis hwm li lawm ces yawg Tooj Txhim thiaj hais rau Tub Vam tias, Me tub lauj, kav liam, nim no uas zoo li tsis tshua qab siab tseev lawm ces cov nqaij ntawm ko kav liam txhob muab qha tso es cia nws nyob ntawm ko tso npaj wb pw lawm xwb. Thaum ntawd mas nkawd yeej cov uas nkawd tseev tas mas nkawd yeej muab luam tau ib pawg txiv nplooj tsawb los pua zoo zoo, yeej muab luam tau ib pawg tso ntawm ntug cub ntawd lawm no na. Ces yeej npaj qha lawm xwb, tiam sis nyuaj nyuaj siab ces txawm cia li lawm. Ces nkawd txawm pw no na, ces yawg Tooj Txhim ces hmo ntawd ces yawg yeej puag rawv rab AK pw. Ces hais tias ua ciav nkawd pw pw ib pliag, ces tsis paub xyov Tub Vam tsaug zog los tsis tsaug zog, tiam sis yawg Tooj Txhim mas yawg yeej tsis tsaug zog li no na, lam qi muag mloog rawv xwb. Ces ib nyuag pliag lub qhov cub ntaug zog ces sawv los mus tsij taws, kuj tsis tsij loj loj thiab, tsij kom yus pom ib nyuag cheeb tsam ntawm yus ntawd xwb, ces yog muaj xwm dab tsi ces tua li xwb ntag no na. Ces ua ciav tib pliag zoj thaj tsam li 8 moos tawm 9 moos nyob ntawd xwb ntag no na, ces ua ciav txawm rov qab hnov nti tom rooj hlua uas yawg Tooj Txhim mus xauj mag tus npua tod ntag no lauj. Hnov nti ri ruag ri ruag ri ruag tod, ntxim li zoo li uas muaj tsiaj los tod lossis ntxim li muaj neeg tuaj tod. Ces ntxim yog tsiaj nti los yog neeg taug kev ntag no na, ri ruag ri ruag ri ruag tod. Ces yawg Tooj Txhim yeej mloog nraim lub cub tawg nrad ces ua li tham ntawd yawg yeej nim no sawv los mus rauv nraim rau ces ua ciav nrov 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 tod ib nyuag pliag ntev loo ces ua ciav txawm nrov loj zej zus zej zus zej zus lawm ntag no na. Ces yawg Tooj Txhim yeej ntsia ntsoov nrad ces nrov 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 los ces tshwj plaws tib tug txiv neej yawg Hmoob, tej zaum yuav thaj tsam li Tooj Txhim nyob lawv phaum ntawd lawm ntag no na. Tshwj plaws los nrad los ces ntsia mas tus nram no mas yeej yog neeg yog Hmoob tiag tiag, tiam sis yawg Tooj Txhim ua twj ywm tsis hu li ntag. Ces ntsia saib nws yuav ua cas no na. Rab phom ces yeej nkaug mos txwv tib si npaj ces thaum twg muaj xwm dab tsi ces tua xwb no. Ua ciav los mus ces hais tias los mus ntsia ntsia yawg Tooj Txhim nkawd tag ces ho tsis hu nkawd no na. Ces yawg Tooj Txhim nkawd mas nkawd yeej ua txuj tsaug zog lawm, qhov muag yeej tsis rua lawm no ne, ua qhov muag qaib xwb ces nws yeej tsis paub li thiab. Ces txawm cia li tig mus rau nram cov nqaij npua teb ces yawg Tooj Txhim yeej xav zoj hais tias, tus no mas tsis yog neeg li, yog neeg no mas los mus pom yus pw li no mas yuav tsum hu yus lawm. Thiab yawg Tooj Txhim ntsia mas tus ntawd mas ib txwm tsis tau pom dua no ne. Ces thaum uas nws tig kiag rau nram cov nqaij npua teb lawm ces yawg Tooj Txhim tig kiag lub ntsis phom mus rau nrad lawm ntag, tshuav qhov hais tias tsis tau nqa tsom rau xwb no na, tig kiag mus rau nrad lawm ntag ces yawg Tooj Txhim ntsia ntsoov saib nws ua cas. Ces ua ciav yawg Tooj Txhim ntsia ntsia ib nyuag pliag no cia li khaws cov nqaij npua teb ntawd noj no na. Noj tsuag tsuag ob peb tug cov uas nkawd muab luam rau ntawm daim nplooj tsawb ntawd tag nrho ces zom nyoos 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 hauv qhov ncauj ntag no lauj. Ces tig hlo xub ntiag los rau pem nkawd pem no dua ntag no na. Ces thaum ntawd mas lub qhov cub rov qab ntaug lawm, tsis zoo sawv mus kho cov uas tw taws ntawd rau lawm ces cov txiv cov nplaim taws tuag tas lawm ces tsuas tshuav uas ciaj ncaig liab pluj pliv qhov nyuag me ntsis lawm xwb. Ces ntsia yeej pom tsis tshua tseeb lawm no na. Ces thaum uas tig kiag los mus rau pem nkawd pem no ces yeej pom tus neeg ntawd lub ntsej muag tsis tseeb lawm no los mas rau qhov tig los mus rau sab tsaus ntuj pem no lawm. Ces yawg Tooj Txhim nkawd yeej ntsia ntsoov nws tig los mus na. Li ntawd yawg Tooj Txhim yeej ntsia ntsoov tig los mus ces los mus sawv ntawm nkawd ko taw ntawd ib nyuag pliag ces txawm khoov los mus xauj nkawd no lauj. Khoov los mus xauj nyuj nyas nyuj nyos nyuj nyos ib nyuag pliag ntawd ces rov qab sawv mus rau nram cov nqaij npua teb nrad lawm. Rov qab mus khaws tsuag tsuag ob peb tug nrad noj tag nrho, noj nyuam nyoom nyuam nyoom ces rov qab ntsuas nyuam nyoom nyuam nyoom los mus sawv ntawm nkawd ko taw ntawd ib nyuag pliag ntsuas nyuam nyoom nyuam nyoom ntawd ces rov qab los mus xauj nkawd ib nyuag pliag nyuj nyos nyuj nyos ntawd ces pheej ua li ntawd tau muaj li plaub tsib zaug nkaus no na. Ces thaum ntawd ces yawg Tooj Txhim nkawd yeej ntsia ntsia ces siab xav mas yeej xav hais tias nyem kiag phom rau los ho xav hais tias, tus no mas yeej tsis yog neeg lawm los tsis hu yus li no thiab yeej tsis tau pom dua li no mas yeej tsis yog neeg lawm. Thiab ho cia li los mus muab cov nqaij npua teb ntawm noj nyoos li ntawd mas yeej tsis yog lawm. Siab xav mas yeej xav tias yuav tua los xav hais tias tsam ib ntsis tej niag tsiaj no mas nws txawj txawj yees siv thiab ces tsam koj tua los koj tua tsis raug thiab. Ces thaum no ces haj yam yuav nyuaj thiab ces kav liam ua twj ywm tso, yog hais tias nthos nkaus yus lawm ces yus mam rau ntua phom rau xwb. Phom yus twb tuav ntawm tes tib si ces yog thaum zoo li ntawd lawm ces mam tua xwb mas yus thiaj muaj txoj yeej ces ua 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 ces ib nyuag pliag ntawd ces cia li laum thiab no na, cia li taug kev rhuj rhuaj rhuj rhuaj rhuj rhuaj rau nrad lawm thiab. Ua ciav ploj ntais rau nrad thaj tsam li tsib rau nas this ntawd xwb ces Tub Vam txawm pib mob plab ntag na. Ces ub, yawg Tooj Txhim saib zoj yuav tsum yog tus tsiaj no muab lawm lauj. Ces thaum ntawd ces ua dab tsi los ua tsis tsheej tag li ntag, mob heev no lauj. Ces ub, thov li cas los tsis zoo, ua tej uas yawg Tooj Txhim paub tag los tsis zoo li. Rau qhov yawg Tooj Txhim mas yawg yeej tsis yog ib tug neeg uas kom paub paub khawv koob txawj txawj khawv koob thiab no ne. Ces tsuas ua li tej laus uas ua rau yus pom ntawd xwb ces yus pom qab ua cas lauj. Ces yawg Tooj Txhim thiaj li saib zoj, tej zaum tsam no mas ntshe puas tas nws los mus lwm ob peb zaug ntawd ntshe nws muab tau Tub Vam lawm. Ces yawg Tooj Txhim thiaj li xav zoj hais tias tsam no ces kawg hais tias tsis tua ces ntshe yuav pab tsis tau Tub Vam li ntag no ces yawg Tooj Txhim thiaj li nkaus hlo riam mus txiav tsuj tsuag tau ib tug pas xyoob los mus phua kiag ob peb tug nqaij, phua kiag uas cuam kiag ob peb tug nqaij npua teb ntawd ci kiag rau qhov cub ces yawg Tooj Txhim mus luag tej taws ntawd ntag no, muab luag nrov zeeg zeeg, muab tej taws ntawd tsoo los nrov khij khaj khij khaj nram no ces ua suab npua nrov zeb puag pem roob pem tuaj no na. Ces ub, yawg Tooj Txhim mloog thawj suab ntawd ces quaj puag pem ntav roob uas thaum uas yawg Tooj Txhim xub xub yawg tuaj mus rhawv txoj kab hlua ntawd es yawg nce mus rau saum ib ntav roob saud es yawg tuaj mus pom lub hauv paus kuab hma lov ntsis saud ces yawg yeej tuaj pom lub zes saud mas loj npaum nkaus lub zes npua rau qhov lub hauv paus kuab hma ntawd mas loj no ne. Ces yeej pom lub hauv paus kuab hma no mas loj cov plawv npoom thiab cov plawv kav theej cov nplooj toov laj los mus ua lub zes nkaus xwb no na. Teb cov nplooj npoom nplooj kav theej nplooj toov laj los ua lub zes rau hauv lub hauv paus kuab hma hauv. Ces yawg thiaj xav hais tias ub, ntshe tus tsiaj no nyob pem lawm lauj, rau qhov hais tias quaj ob peb zaug no yeej xub quaj pem tuaj xwb, ces ntshe yog nyob pem lawm. Ces yawg Tooj Txhim rov qab ua tsuj tsuag ua tsuj tsuag ob peb zaug ntawd twv heev heev twv heev ntawd ces quaj nrov zeb los mus rau puag nram kwj ha nrad lawm no na. Tib kiag zog ntawd xwb txawm sis pauv kiag suab los rau nram kwj ha nrad lawm ntag no lauj. Ua tsuj tsuag ua tsuj tsuag tib pliag zog ntawd xwb ces pauv kiag los mus rau sab tom uas cov hlua xub thawj uas nkawd tuaj tod, ua tsuj tsuag tib pliag zog ces pauv kiag rau nram hav nim no Noom Theeb nrad lawm ntag. Ces ub, pauv mus pauv los li no ces los tsis ze nkawd li lauj. Ces yawg Tooj Txhim thiaj xav zoj hais tias nim no tej laus ib txwm hais tias cov tsiaj no mas nws lub suab nws xav ua qhov twg los tau tiam sis nws nyob tib qhov chaw xwb no na. Ces yawg Tooj Txhim thiaj xav zoj hais tias yuav tsum yog saum lub hauv paus kuab hma saud lawm xwb ntag no ces yawg Tooj Txhim thiaj li tsawv nkaus rab phom ces nce kiag tuaj mus rau saum lub hauv paus kuab hma saum no ces ua ciav yawg Tooj Txhim nce kiag tuaj mus txog ntua rau saum lub hauv paus kuab hma saum no xwb, qhov txhia qhov chaw du lug tsis pom dab tsi li, lub suab mas quaj nkoov ntsis puag hauv kwj ha hauv tuaj no na. Ces thaum ntawd ces tsis pom qab ua cas thiab lauj, ces yawg Tooj Txhim thiaj li saib zoj hais tias tsam no ces tswv yim tw tag lawm, ces ntshe lub zes no yuav yog nws lub no ces yawg thiaj li txhuam kiag ntais rau ces cig nrov voog hauv lub hauv paus kuab hma hauv cov nplooj qhuav uas nim no qhuav qhuav sab hauv ces cig nrov voog kub hnyiab tas nrho ces tam sim thaum lub cub tawg tseem ntsa ntsa ntawd xwb ces ua ciav txawm sis pom dhia caum caj caum ces ntawm uas lub hauv paus kuab hma ntawd pem toj zog pem tuaj ntag no na. Yog hais tias tus tsiaj no mas nws yeej tsis pub yus nyob qhov kom siab tshaj nws li ntag. Ces yawg Tooj Txhim mas yawg yeej npaj hais tias tua tiam sis mas thaum ntawd ces ho nyob qhov siab zog yawg Tooj Txhim lawm ces nim no tej laus ib txwm tias yog koj tua tej yam tsiaj zoo li ntawd no mas koj yuav tsum nce mus rau qhov kom siab zog qhov nws nyob ntawd mas koj mam tua mas thiaj li raug, ho yog hais tias koj nyob qhov qis dua nws nyob ntawd lawm no ces koj tua ces tsis raug li ntag no na. Yog thaum ntawd ces yawg Tooj Txhim thiaj li nce zog mus rau pem toj zog pem kom siab zog theem uas tus tsiaj no nyob ntawd. Yawg Tooj Txhim nce zog rau pem zoo li caum yawg Tooj Txhim los pem thiab ntag. Tseem los rau qhov pem ib nyuag qhov siab zog yawg Tooj Txhim pem thiab ntag, rov qab nce zog rau pem tus tsiaj no caum kiag los mus nyob ib nyuag siab zog yawg Tooj Txhim pem. Ntshe tej tsiaj no los ntshe nws yeej paub hais tias yog hais tias nim no yus nyob qhov siab dua nws lawm no ces ntshe yus yuav xyeej yuav siab dua nws ces ntshe yus yuav tua raug nws no thiab ces ntshe nws thiaj li pheej caum pheej caum li ntawd no na. Ces yawg Tooj Txhim thiaj li saib zoj tsis tau lauj, tus no yog tsiaj khiav ceev ho kuv nim no qeeb ces nce toj thiab ces nce tsis tau ces rov qab mus hlawv lub nim no hauv paus ntoo ntawd tso seb zoo cas. Yawg Tooj Txhim thiaj rov qab nqis ceev nrooj los txog ntua rau lub hauv paus kuab hma hauv no ces sua tsuj tsuag ib tsuag nplooj qhua pov rhees rau lub hauv paus kuab hma txhuam ntais rov qab rau cig nrov voog rau ces thaum no ces tib sab pem los ntag no na. Rov qab tib sab pem los ces ua ciav pom dub lug xwb ces nres nkaus rau ntawm lub hauv paus kuab hma ib sab ntawd ntag. Thaum ntawd mas cov nplaim taws yeej cig lam lug ces yeej pom pom kev ntawd ces Yawg Tooj Txhim qais zog rab AK rau tua phom ces ceeb xwb ntag no na, Yawg Tooj Txhim lawv cov ntawd na. Rau ntua rau nruab tso tib teb rau ces dov zog ntawd tib tug txiv thais liab dub ntag. Tsis paub hais tias xyov tua phom no es tuag los tsis tuag lauj, tiam sis dov zog ntawd xwb ces ntshav tseem nrog taw toom ntawd ces Yawg Tooj Txhim txiav kiag tau ib lub raj xyoob ces los mus cug kiag cov ntshav ntawd tag nrho rau hauv lub raj xyoob hauv ces Yawg Tooj Txhim muab phais kiag ntag no na. Yog hais tias ua ciav thaum uas Yawg Tooj Txhim tua tag nrho ntawd los khaws tau cov ntshav nrog ntshov tsuam ntawd muab cug ntshav ntawd ces tus tsiaj tsis loj ntawd lauj, luaj li cov me nyuam liab uas ntshe nyuam qhuav, hais li ntawd ces ntshe nyuam qhuav luaj li cov me nyuam liab uas nim no tseem dai dai tus maum qab plab no los mas, tiam sis ntsia mas raws li uas ntsia cov tawv nqaij thiab lub ntsej muag mas zoo li tus liab ntawd laus heev lawm, tej tes taw tej los zoo li tuab tas zog lawm, tej uas tawv nqaij tej los zoo li tuab tuab lawm. Yawg Tooj Txhim thiaj li muab phais tsuj tsuag ces thau kiag tau lub plawv los Yawg Tooj Txhim muab noj kiag ntag no, noj nyoos kiag ntawd ntag ces tso plhuav tus liab rau ntawd ces nqis los mus rau nram chaw pw nram no. Teb los mus txog ntua rau nram chaw pw nram no ces tus me nyuam zoo li twb taus zog lawm no na, ces Yawg Tooj Txhim thiaj li nqa kiag tau raj ntshav ntawd ib nyuag qhov thiab no lauj. Ces Yawg Tooj Txhim thiaj li nqa hlo los rau tus me nyuam ces me tub haus qhov tshuaj no. Ces tsis hais dab tsi ntau li, kav tsij haus xwb ntag. Raj ntawd mas yog tus liab uas Yawg Tooj Txhim tua saum cov ntshav xwb. Ces Yawg Tooj Txhim cev hlo rau Tub Vam ces Tub Vam thiaj li muab tsa hlo ces ua ciav Tub Vam haus tag nrho li ntawd ntshe thaj tsam li xya yim mus rau 10 nas this ntawd xwb ntag no na, ces zoo hlo tsis hnov mob plab li lawm ntag. Ua tag nrho ntawd ces Tub Vam zoo plab lawm ces tab tom thaj tsam li ib tag hmo nyob ntawd ntag no na. Ces Yawg Tooj Txhim thiaj tias, me tub na, tsis tham qhov yuav pw li lawm na, tsam no koj zoo plab lawm ces ua no, nog nqaij npuas tso wb ev tso mus xwb. Ces nkawd thiaj li muab kiag cov nqaij tseem tseem nqaij ntshis uas nkawd muab luam tau los cia yuav npaj qha ntawd nog tsuj tsuag ces ev kiag nra ces ncaj nraim rov qab los mus tsev. Ces hais tias Yawg Tooj Txhim nkawd maub los ib hmos kaj ntug plaws mas los mus txog tsev no na. Ces los mus txog tsev ces sab sab tas zog. Ces Yawg Tooj Txhim txawm los mus pw, thaum tag kis sawv ntxov ntawd ib tag kis ntawd ces ua ciav Yawg Tooj Txhim txawm ntaus ib tug kub hnyiab, pom mus rau ib lub zos mas neeg coob tas zog mas lawv mas sawv daws tuaj mus ua tsaug Yawg Tooj Txhim mas ib sij tuaj ib tug li ntag mas tuaj mus cia li tuaj mus ua tsaug rau Yawg Tooj Txhim hais tias Yawg Tooj Txhim mas nim tuaj mus pab tau lawv npaum ub npaum no no na. Ces Yawg Tooj Txhim tsim los ces ua ciav ntaus tus kub hnyiab txawv ua luaj. Ces thiaj mus tham rau Yawg Tooj Txhim ib tug tij laug, Yawg Tooj Txhim tus tij laug no no mas yog ib tug neeg txawj ua neeb ua yaig, thiaj los mus tham tsuj tsuag tej uas Yawg Tooj Txhim thiab Tub Vam nkawd tuaj mus ntsib thiab ho tham Yawg Tooj Txhim tus npau suav ntawd rau tus tij laug no tag ces nws thiaj xav xav saib saib tag thiaj hais rau Yawg Tooj Txhim hais tias, koj tus npau suav ko mas ntshe tsis tas yuav ua neeb ua yaig, raws li kuv xav mas tej zaum uas nag hmo Tub Vam neb tham li koj tham na, mas ntshe nag hmo Tub Vam neb muab tus tsiaj ntawd tua tau lawm. Ces ntshe cov uas koj npau suav zoo li uas pheej los ua tsaug rau koj ntawm ko no mas ntshe cov ko mas ntshe yog cov neeg uas tus phim nyuj vais ko tom na, ces ntshe thiaj los mus ua tsaug rau koj li ntawd. Mas ntshe yog nag hmo Tub Vam neb tua ces ntshe tua tau tus phim nyuj vais ntawd lawm no na. Ces tus txiv neeb no thiaj txawm tham li no rau Yawg Tooj Txhim tag ces kuj ho tsis ua neeb ua yaig rau Yawg Tooj Txhim. Ces ua ciav dhau los ntshe thaj tsam li plaub tsib hnub tom qab no ces Yawg Tooj Txhim rov qab tuaj thiab no lauj, rau qhov nim no lawv cov laus lawv tham li ntawd ces zoo siab loj lawm. Ces Yawg Tooj Txhim thiaj rov qab hlo tuaj mus rau puag pem uas nim no pham maib puag pem no ntag. Ces ua ciav Yawg Tooj Txhim tuaj mus txog ntua rau puag pem Yawg Tooj Txhim cov hlua pem no ces cov hlua yeej rov qab mag nqaij zom zaws ntag. Ces Yawg Tooj Txhim rov qab tuaj mus tseev cov nqaij npuas ntawd, ua ciav mus txog rau rooj uas hais tias Yawg Tooj Txhim thaum uas Tub Vam nkawd tuaj mus, nim no tus npua los mus quaj, thaum nkawd tseev tseev cov npua es nkawd hnov quaj Yawg Tooj Txhim tuaj mus xauj es tus tsiaj tuag ntawd no. Ua ciav los mus txog rau rooj hlua ntawm no, tus tsiaj no ho yog nws yeej tuag lwj tsum rau ntawd ntag. Qhov no mas kuj tsis paub hais tias ua li xyov puas yog tus tsiaj no txiaj ua tus npua ntawd los lossis tus ntawd yeej yog npua no na. Mas ntxim li yog hais tias tus tsiaj no txiaj ua tus npua ntawd los no mas ntshe nim no yuav tsis pom nyob ntawd lawm. Tiam sis ua ciav thaum uas twb rov qab tuaj txog ho pom tuag tus lwj tsum li ntawd rau ntawm rooj hlua ntawd no mas tej no mas yus kuj ho paub tsis tau. Thaum ntawd ntshai thiab ces ho muab xav mus rau ub rau no, xav rau lwm yam lawm. Ces thiaj li cia li zoo li ntawd ces cia li thi tej ntawd los ntshai li ntawd ces ho ntsib tej qhov xwm txheej li no ces tom qab thaum yawg Tooj Txhis rov qab tuaj ob peb zaug tom qab no ntsiag to tsis ntsib li lawm. Ces dhau plaws thaum ntawd los ces lub roob Pham Maib thiab sab Noom Teeb no ces thiaj li tsis muaj xwm tsis hnov xov dab tsi lawm no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws, zaj no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv zoo siab kawg nej sawv daws nej tseem los koom kuv nrog kuv mloog zaj no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab.